Casper Garina Thengbada Kuki Nupi Shire Kuki Nupisingna Tengnoupalda Lambi Thingkhre Ngasi ayuk more da thokiba nongmai kamna bagi thokdokta IRB personnel ani sikhiba duga ahumna sogapan nangkhiba dugi makha tarakbada more da Ahenba security forcing lakani hai batabadage more da security forcing changlakpa yaroi haina yamlaba Kuki Nupising thoklatuna Tengnoupalda Lambi mayai da thachinduna laikhre loinana AR ge team amasu mafam aduda changsilakna bohonabada Kuki Nupisingna Tengnoupalda Kuki Nupi ama Assam Rifles ki Casper Garina gi mamangda chongsinbada Casper Garina aduna thombadage phibam thina soklaba matungda laikana bangamdana laikhidraba nupi adu handakta more da special commando gi team amana SDPO more CH Anand harpada senabani haiba Hemkholal mate gi mamani haire maki mamingna Binelal kauwe masagi chahi hompuram sure haire atopa pawamada State Force da Ahenba Shakti Piyu Haiduna Khwairamband Keithel Fambising Khongjang Changsinkhre more da mathau tawriba State Forcing da Kuki khulai paibasing ne attack tawduna State Force ki marakta asiana thoklaba fauba tuminna laisinba yaning de State Force da Ahenba Shakti pigadavani haina demand tawduna ngasi Khwairamband ima Keithel Fambising na Khongjang Changsinkhre Khongjang Changsinkhre gi marakta ge mihut khara khangatuna Rajbaban da puraga governor ga unakhre Governor ga unadringai mamangda Keithel Fambi Nupising aduna Governor ga unaraga makhoina taliba demand asagi matangda wari sanagi haiduna Rajbaban tamna chanaba Khongjang hauke Khongjang changsiliba sing aduga Imphal West SP yauna mari leinaba police ki makok thongba official singa wari sanaduna yanaba purangna bohonakhe adubu matam koina yanaba purakpa ngamdabadage Khongjang loi sing aduna moredage Assam Rifles lauthoo State Force da Ahenba power Piyu haiba kholau lauduna Rajbaban tamna lakbada BT flyover makhada Manipur police ki team amana Khongjang loi sing adu thatuna thamkhe tungda Khwairamband ima Keithel joint coordinating committee for peace ki convener mema laistram na luchingba mihut kangbu ama khangatlaga police ki official sing adu na Rajbaban da puduna governor ga unana basen khivane